Ano yan? Ano na, Sher? Bakit? Pink. Ha? Bakit? Pink. Pink. ABCD. ABCD. Sabihin mo nga. ABCD. Hindi pulot mo. Pulot. Tapos sabihin mo kung ano yan. Sige nga. Sige Sabi mo, nga. galing Asher. O, sige na. One. Pulot. Pulot mo Sabihin mo muna. pangalan. Three. Four. Hmm? Five. Hindi naman yung ABC yan. 8, 9, 10, 11, 8, 9, 10. Sige na. O, ano yan? Ano yan? 1, Hindi. Anong tunog yan? 3, 4, 5, 6, 7, 9. 9, lipay? 9? Opo. Sige na. Chopi, chopi. Okay. Opo, chopi, chopi. Okay. Yak. Tumaki. Lumaki. Taki mami udang. Asher, take. Mami kaki. Utot. Ikaw. Walit, betit, betit. Wag ganyan. Utot. Paltik ko yung dila mo.